Salah satu isu juga yang telah pun kita bangkitkan, MS63, itu salah satu perjanjian yang telah pun dimartabatkan oleh pemimpin-pemimpin kita terdahulu sebelum kita mencapai kemerdekaan. Dan ini merupakan satu perkara yang penting, bukan untuk rakyat Malaysia saja di Semenanjung, tapi rakyat Malaysia di Sabah dan Sarawak. Kerana itu merupakan intipati yang telah membolehkan kita membentuk negara Malaysia. Bukan bererti bila kita highlight tentang kepentingan Sabah, dengan izin we are being parochial. Tidak. Tapi ini merupakan salah satu langkah usaha kita untuk membina negara. When you want to build a nation, touch the heart of all the people, Malaysian. Don't just touch the heart of people from Semenanjung. Jangan hanya touch the heart of people from one state or no state, but touch the heart of all Malaysian. Itu yang saya kata dahulu. Bila saya nyatakan dari peringkat awal, contohnya 20% royalty minyak. Saya katakan bukan kita menuntut supaya kita nak bankruptkan Petronas. Tidak. Tapi saya sedar dahulu, kalau tahun 1974, initial injections of capital waktu itu memang banyak. Kita memerlukan. Jadi kita tunggu sehingga beberapa tahun. Tak apa. Tapi dalam keadaan sekarang pun, yang kita katakan, takkanlah Petronas boleh jatuh bankrupt sehingga menyerahkan 20% kepada kerajaan negeri Sabah dan Sarawak. Tapi dalam pada itu kita berusaha. Di antara kerangka yang telah pun kita persetujui daripada 21 perkara yang terkandung dalam MX63. Kerajaan dahulu PH dah pun luluskan 17 daripada 21. Ya, yang tertinggal royalty minyak dari segi territorial boundary dia, dan juga masalah SECB, Sabah Electric Board, gas and juga elektrik, itu tertinggal cuma 3 saya rasa. Yang tertinggal, yang perlu kita nyatakan bahawa ini yang dijanjikan oleh Pakatan Harapan dahulu, dah pun ditunaikan. Ya, dan saya berharap perkara ini akan dapat kita jayakan, ya, di mana Perikatan Nasional selaku pimpinan yang ada pada hari ini dapat meneruskan usaha ini. Kerana we are building a nation. It's not me is important. Yang important ialah building the nation. Kalau negara kita berbala oleh kena seperti yang disebutkan kata Raja tadi, pasal agama, pasal kaum, kalau kita gunakan itu, is very divisive. It's endless. Kalau kita guna agama, kalau kita guna bangsa, ini akan tidak membawa banyak manfaat seperti disebutkan. 400 tahun Amerika Syarikat merdeka. Berapa puluh tahun United Kingdom merdeka. Tapi kita tahu Mayor London, orang India, orang Pakistan. Obama, orang hitam. Tapi bila Donald Trump datang dengan black and white, you can imagine, it's very destructive. It's very divisive. Pasal kita tengok, kalau kita guna agama mana? Mazhab mana yang kita nak pakai? Sepatutnya kita pakai mazhab Syafi'i yang afdal lagi sempurna. Tapi ini mazhab lain yang kita pakai. Muhammad, apakah yang Muhammad sedar dalam peraturan dan juga perlembagaan persekutuan, dia sebut agama Islam sunnah wal jamaah. Dia tak sebut sunnah mazhab Syafi'i. Kita daulat dalam perlembagaan ini memang kita akur agama resmi agama Islam. Tapi kita daulatkan. Kalau itu pun kita faham, ahli sunnah wal jamaah mazhabnya Imam Syafi'i. Tidak sebut mazhab, sebut Islam sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah. Speaker ni pembohong yang Muhammad mungkin seronok nama Syafi'i, tapi bukan mazhab Syafi'i. Saya tak nak pertikai tentang mana mazhab. Sebab saya tanya satu soalan Muhammad. Ya. Kita memperjuangkan nasib orang-orang Melayu, Boeing Putra, orang-orang beragama Islam. Kita tak minta supaya kita ambil hak orang lain. Tapi bila kita memperjuangkan hak kita dituduh resis. Yang mak siapa yang resis sekarang? Kami tidak menafikan hak bangsa lain. Kami minta supaya kami diperjuangkan nasib kami, itu saja. Jadi tidak timbul soal resis di sini. Saya tak sebut tentang racism, cuma saya sebut tentang bagaimana kalau kita mengambil langkah seumpama itu seperti Donald Trump, is very divisive, is very, kita tengok kadang-kadang itu membimbangkan kita.